Bwrlwm yn prosiect gan Ynni Sir Gâr. Mae wedi cael ei leoli yn Llandovery. Mae'r syniad am prosiect Bwrlwm wedi dod o gweithio gyda Cyngor Sir Gâr a'r prosiect yn edrych ar y 10 tref, sef 10 tref masnach yn Sir Gyfyrddin. A un o'r tref yna oedd Llanymddyfri. Mae un o'r pethau yn dod mas o siarad gyda pobl ar draws Sir Gyfyrddin oedd eu delfryd nhw o gallu fod yn hunan gynhaliol ac i creu ynni yn lleol. Oedd hwnna'n dod mas ar y top mwy neu lai pob tro. So ni moyn defnyddio Llanymddyfri fel testing ground i weld beth sy'n bosib cael ei wneud fan hyn, a oedd e'n bosib wneud yn mwy o trefi yn Sir Gyfyrddin. Ni eisiau edrych ar pethau fel materion i wneud gyda ynni, gan gynnwys cynhyrchu ynni yn lleol, oedd e'n bosib i ni greu ynni yn lleol a'i ddefnyddio fe'n lleol. Ni hefyd moyn helpu pobl i edrych ar effaith lonrwydd ynni, so hwnna'n golygu shwt maen nhw'n defnyddio ynni, a ni hefyd moyn edrych ar pethau i wneud gyda'r economi gylchol a'r economi rannu. So hynny yw bod ni ddim yn defnyddio adnoddau neu defnyddio pethau sydd ddim yn gylchol, sydd yn mynd yn syth i'r bin, bod ni'n edrych ar y posibiliad o rannu pethau, o trwsio pethau. Mae Ynni Sir Gâr wedi cyflogi aelod o staff newydd sydd yn mynd i weithio ar prosiect Bwrlwm yn Llanymddyfri. Vanessa sydd yn byw yn lleol, mae ddi yn y broses o dysgu Cymraeg hefyd. One of the exciting things about the Bwrlwm project is it's very much about the community. We want your ideas, we want your thoughts. So with that in mind, we've actually created a short survey where people can get a chance to actually share their views, share their thoughts, put down ideas. There's some suggestions on things that we could possibly achieve for a better, brighter, greener Llandovery and the area. But there's plenty of scope in there for people to provide their own ideas. One of the reasons why this Bwrlwm project is important to me is I grew up in a generation where we had green spaces, we looked after the environment, we repaired things, we upcycled things before it was a term of upcycle. So I've got that background and I'm very keen to carry on with that. And there's so many skills that have got lost along the way that I think are important, that the new generations need to learn. You know, we learn from our families, we learn from friends. So for one day a week, I'll be working from Llandovery. So on a Tuesday, you'll find me in the youth centre, on the top floor, right in the top there, in my little turret. You're welcome to pop in and see me. If you see me on the street, feel free to stop me.